hia? I ciahdam hia? I pangkikte kisinkhia hia? A kisinkhiatna kei leh praise and worship zom lai ding. Sermon sangin a tua thupi zaw hi. Halleluiah. Mi kim i kizop theihna, Pasian tawh kizop theihna pen praise and worship hi. Halleluiah. Tua suahtakna om hi, damna om hi. Tua ahih manin ah a kisap lai leh sermon zong hih loin ah zom lai ding hi hang. Nakpi takin lungdam hi cih masa in pulak nuam ing. Tuni church pastor om kei hangin ah, ko na kiho in ah, den a pulak bangmah in ah, bangbang hi zongin ah, tutung kei hong pai thei ka hih manin ah, hun a om thei diam ka cih leh, a om thei mah in teh hong ci pah lian in ah, tunung in ah, siapa mah in ah ka unu Reverend Cing Se Zen maw, amah sam ngiat ahih manin ah, visa ngah hong pai, hih lai zong a hun na na piak uh, Nu Khawmte mah in ah, a hong deihsakna tawh. Tutung zong khawsa pen siapa mah ci-in ah ka unau liang un ah ki-awihuai kei ci-in ah, bangbang hi zongin ah hong pai nuam ka hih teh ci-in ah, hiah Sia Sang Bawi kiangah khawsa hong vaihawmsak ka cih leh hong vaihawmsak in ah, tua tungtawnin ah Topa'n lampi hong honsak ahih manin ah, tu kha ni nih ni a hong tung thei hi ing cih. Ni thum ni, nipi zawh ni nih ni hong tung thei hi ing cih. Tua min gen nuam ing a, den takte tetti panna zong tawh thuah ni in ah. Tuni kimeisetna pawlkhat a om bangmah in ah, kei zong kimeiset kei ing a, ka min Reverend Zam Len Mang hi in ah. Den a, upa pan a gen bangmah in ah, Cincinte tawh 2014, 15 pawl a Zangkong ah TCC ah Sia En No Sang ah, ka sep hun sungin ah kithuah kha thei ka hih manin ah, kithei bek tham loin ah, amau pen batch masa pen maw taw, first batch. In ah, Kawlpau kawm leng amau pen bel thu chun a pau miau mahmah teng hi maw. Amau batch teng ci leng ah, a dawngdawng mi teng hi in ah, nakpi takin lungdam ing, halleluiah. Sia hoih mahmah a nei kha ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tua khit tak ciangin ah, a Topa'n amau TCC panin a man tak ciangin ah, ministry ah zong hi in ah, tuate hih lam na na tung in ah, hih lam kong pai thei tak ciangin ah, amau mah inntek hi pah mate. 2016 in khatvei hong pai, 2018 in ah khatvei. 2018 ah kong pai in ah, kha thum val om ning ka ci hi in ah, ahi hang ka sungpa, Papa Zam Suan Pau in ah hong nusiat tak ciangin ah, a hi pawh in ah ciah vat. Tua khit teh tutung in ah, maban zom ding in ah hong pai kik thei suak ka hih manin ah, a thum veina hi in ah, kuamah takin hong thungetsakna uh hi cih zong gen phapha nuam ing. Kei ka khua pen Saizang hi in ah, ka zite Cingkhekte pen Tauleng hi in, Pidawta a khang hi in ah, Zangkong ah Bahu Sisi zong ah sem in ah, ko pawlpi khat ka hih manun ah kithei toto in ah, Topa'n zong gawm kei leh pawlpi khat, khua khat i hang, pum khat a suak thei zong, ana bangci dia, hi lian ding hi cih zong kuaman ama khan lo mate. Ahi hangin ah Topa'n hong gawm in ah, pum khat suak in ah, tapa khat le tanu khat ka neih taktak uh pen thum hi in ah, tu in ah hong dampih kum 7, a u pen kum 7 hi panin ah, a nau pen kum 3 le a lang Mucu, tu in ah a kah kipan hi cih, tua tapa khat le tanu khat tawh Zangkong ah om ung cih pulak nuam ing. In ka sungte tawh omkhawm ka hih manun ah, inn sapkhawm kum 7 bang cing ta ahih manin ah, Jubilee zong la le uh cin teng gen pawlkhat zong om maw. In Topa laitak ahi tak ciangin ah, ei i siamna hi lo mate, sungte tawh omkhawm in ah, tuni ciang dong omkhawm hi ung cih, Topa i hong kepna le Topa hangin ah hong ciang kitung hi cih, tomin pulak nuam ing. Ka sepna pawlpi pen AZBC, Agape Zomi Tuiphum Pawlpi hi in ah, tua lai-ah Church Pastor Reverend Nang Suan Dal, tuate ko full time siat amah tawh thum om in ah, kei a full time sia sungah, tua khit tak ciangin ah youth pastor kum khat pha khin in ah, tua tawh Sia Dong Za Mung hi in ah, tua teng in full time in sem in ah, part time in a hong sem pen nih bang, Reverend Kham Lian Sum le Reverend Doctor Cin Sian Khai te om hi cih, pulak nuam ing. Tua hin pawlpi sungah na i sepa hi tak cianginah i siamna, i gen siamna ahi zong, thunget hatna ahi zong bangmah om lo hi ta se mah le Topa na hong zang toto inah, kei pen hun khat lai inah kumpi sang sia sem, tua paninah Lai Siangtho sang kah, Lai Siangtho sangah sem, Lai Siangtho sangah teaching ministry ahi tam maw cia ka tuattuat a le Topan pawlpi lamah hong hei inah pawlpi a kemsiate tawh kithuah thei ka hih maninah, hih zong Pasian i geelna sungah i hih tak cianginah Topa thu mangin hi peuhpeuh leng Topan lampi hong honsak hi. Halleluiah. Tua khat zong tetti ka pan ding om in, tua lo ah dang tampi tak om ahih maninah gen samsam ninah. Tua visa ka ngahna tawh kisai inah kuamah tek in zong lungkhampih, lunghimawhsak, kei zong lunghimawh. Bang hiam cihleh coronavirus hanginah a visa zong kikhak ding, tua cianginah i Pu Trump pi inah bangbai zong Kawlgam a sengsian ahihna sungah pa hi lian ahih maninah ei visa khawsak ka ngaihna visa ka lutte bang a ci tam maw ci ka lungnuam lo. February kha 25 ni inah interview ding dah tuat inah ka hih leh interview na bangbai inah khuahun hoih lo ahih cianginah 20 ni a om lai-a leh 20 ni hong lut in a cih tak cianginah 20 ni ka et ta leh ni khat, khat a ina om lai inah tua lut thei pah. Zomi Nam Ni, Zomi Nam Ni pen Zangkong a kibawl lo napi inah a hiang kin Zomi Nam Ni Tanzung a bawl ing. Halleluiah. Zomite hihna tawh Topa inah visa hong pia lian inah sikan pen tam mahmah. Tuma ni 14 lai inah Sengam na pai hiam ci pai lo. Tua le visa ngah zenzen lecin bang tawh pai sawm na hiam? Ken Qatar Airline booking khin ing ka cih teh, aw, tua le hoih ei, Sengam pai ken, Sen vanleng tuang ken. Tu laitak natna tawh kisai pen nek le dawn pan ahih maninah nek theih bangmah pua ken, van tam pua ken ci hi lian. Sikan tawh in visa hong piak ahih takteh a zing tak cianginah Qatar Airline phiat inah ka hih takteh Qatar Airline ten zong tua bangmah hong ci pah inah amau i khayisin ken bek Chicago direct a lut ding ka ut hinah ka Doha paninah hianginah bangbai zong tua dan hileh nanga zong promotion zong om, tua khit tak cianginah Philadelphia lamah hileh senpi lo dih hiam, hih dong Columbus dong a tungsuak kong hihsak nung, hong lingsak nung ci ahih maninah tua teng tawh ka letkhan takteh transit pen tam, Bangkok ah, Bangkok paninah Doha, Doha paninah Philadelphia, Philadelphia paninah hi lai. In Philadelphia pen hih natna tawh kisaina bangmah sitna bel om kei ahi hanginah van bel nakpi tak hong sitsak maw. Khaici na pua hiam? Ganhing tawh kisai na zut kha hiam, na lawng kha hiam? Sa khawng bang khawng meh khawng na pua hiam? Hi pah lian maw. In pua kei, pua keng ci-a i gen pong hanginah amau bel ui khawng tawh na check khin sisete maw. In tua ahih maninah a sikan bel tam ahi hanginah kuamah tekinah a thu nong ngetsakna uh tawh visa a kikhak hun laitak mah in Topa inah kong honsaksa kuamah khak zawh loh ka koih hi cih pen tuni teci hi. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Tua ahih maninah kuamah tek zong seivuansa kei zong, hih pen teci ka pan loh a phamawh hi ci-a pawlpi sima ka gen sawm hinah, tua a tominah visa ka ngahna tawh kisai a tomin hong pulak nuam hing. Kha guk mang pia inah kha thum val om sawm ka hih maninah nipi simin ka hun ngah ding zong Topa in hong gelsak khin ahih maninah hih paninah mai-ah nipi ni Indianapolis ah, tua khit panin Louisville ah, Louisville paninah Nashville ah, Bowling Green ah cih bang maw, Atlanta ah, tua khit takteh Florida ah, tua paninah hua Tulsa lamah, tua pan Chicago ah ciahkhiat dinginah ka gelna om ahih manin a gel pen ei hih maninah a tangtungsak Topa inah tuni a bangmah inah hong tangtungsak nadingin kuamah ten thungetna tawh hong panpih un cih Jesu min tawh hong cial nuam ing. Halleluiah. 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 Deninah i Church pastor pa pen biakinn kong hong in ah pai a ci bangmah in ah, ei za zong hong lai ding ci ei manin ah, hih pen ei kuhpai lah hi. A thuap a thuap a nei lai ding. Halleluiah. In Zomite sungah biakinn a nei thumna i hih manin ah congratulations. Halleluiah. A hoih zaw Topa'n hong pia lai ding ahih manin ah Peter lungdam hang cih, tuni in ah pulakna dungzui ah a sem ding Topa tungah amna kawm in ah a pulak nuam hing. Lungdam mahmah cih loh ngal a dang gen thei tuan keng in ah, hih lai-ah laibu nih hong pua ing in ah, hih pen Dong Za Mung zong a zaza a thei ngei zong om khin uh cin ah, lawhcinna lampi cih khawng laibu tampi tak zong a man tho maw. In kideih mahmah in hih lai-ah amah i thulu guat pen nang a ding thaza pawlkhat nihna hi in ah, hih sungah a thu pen a tom leklek a hi, a puai lianlian a hi in ah, kei bang lai ka sim nop hang a saute a sim zo lo pawl hi in ah, i deih thulu en ziau leng hoih peuhmah ei. Halleluiah. Cawnia kawming tua ahih manin ah hih sungah zong thulu tuamtuam om in ah, thaza takpi hi. Nang a dingin thaza pawlkhat. Tua ahih manin ah a thanem, a lungkia maw, bang khat maw i hih laitakin ah hih sim lian leng ah Topa in ah Lai Siangtho kammal mah tawh mite tungtawn a thangah theihna kammal tampi tak om ahih manin ah tua tungtawnin tha la ni in ah, bangbang ahi zongin ah, Saisia Kudai hong pai le bel a tawm pen 10 ni hi in cin maw. Tun pen pek nga le a tungsiah in ah, tha nong na pia un hia, siapa, Sia Cin Cin tungtawn in ah, den tak ciangin ah nong na laksak un cih pulak nuam ing. A khat pen teh zawh loh lamdanna ci-in ah, hih leuleu takte bata pian hi in ah, a gelh, a letkhia pen Khup Tan Lian Nang, Nang Tawng hi in ah, amah zong tampi tak mah bata pian a gelh khin hi in ah, hih pen hong tung nai lo maw hih lamah. In hih zong a thulute hoih thei peuhmah, a tom leklek a, a thulu tawh hi in ah, ei deihdan thulu tawh en na hi leng ah Topa Jesu tawh kisai a lamdanna vive ahih manin ah, a Lai Siangtho ah a huampi ah i theih hangin ah, hih tawh kisai a, thulu tawh kisai a i deih, i mat theih, i zon theih, i zat theih, i nuntakpih theih dingin ah hoih mahmah hi cih pulak nuam ing. A lamdang thuneihna cih khawng bang ahih leh, aw, bang dan ahi tam, Pharisee-te khawng hi la, Sadducee-te in a thuneihna koici dan hiam ci-a amah a kidotna, a kidawnna khawng maw. In tua pen hih sungah a kicing takin ah genkhiat, a tom leklek in ah pulakna ahih manin ah, hih zong dollar 5 le a tungsiah hi in cin, Saisia Kudai hi thei lo, a hong pai tak ciangin ah a tawm pen 10 ni hi ding, en pen a malep in ah pek nga, pek nga ta tawh tha pia ni cih Jesu min tawh hong pulak nuam ing in. Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho sim ding lamah tuni pai pah ni in ah. Efesa sung hong teel ing. Efesa a lian 4 a neu 21 panin ah 24na hong sim ning. Note in Khrist thu na zaksa uh hi a, ama nungzui na hih manun Jesu thumaanna na theihsa uh ahi hi. Zuauna lungsim in a suksiat khitsa nidangin na nuntakna ngei uh ahi na pian lui uh paikhia unla, na lungsim uh le na ngaihsutna uh thaksuahsak un. A thuthang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibang a kibawl na ngeina thak uh hangin, na ngeina thak bangun na nungta un, ci. Hih lai-ah a paipi a zong i sim nop hi-in ah, a hiang a tom in ah, hih lai hih tangteng sim vat leng ah, Note Khrist thu na zaksa uh ahih manin na zuih, ama nung na zuihna uh ahih manin Jesu thumaanna na theihsa uh hi. Tua ahih manin ah a nuai-ah i nuntakna i ngeina luite suahkhia in ah Khazih tawh kipawl theihna nuntakna thak tawh nungta ding ci ahih manin ah thulu dingin ah kisittel ni ci hi. Halleluiah. Siapan zong tukum pen kisittel kum hi ci ngiat ahih manin ah Topan zong hopih ngiat in ah, aw, hih thulu tawh kisai in ah ka bun kha kei zongin ah, a kituak lian ka hih thei kei zongin ah ci-in ah thu ngen a ka hih takte hih Topan hong piak Lai Siangtho mun hi in ah, a tuni in ah a puai in tampi tak hih kei hangin ah, kisit kik ni ci, kisit pha ni ci thulu tawh kalsuan dingin ah, kuamah tek hong zawn nuam ing. Ki-apna tomno khat nei ni. Pa Pasian, nangmah itna hehpihnate kicing ahih man ka nuam uh hi. Nangman koikoi a om ta se mah le ung nong cin nong kepnate kicing ahih man ka nuam uh hi. Leitung pen Topa Pasian, khua khat bangin mipilte in a gen mah bangin ah Topa Pasian, sun le zan Topa a kikawm ziauziau thei dingin hun pha nong piak man lungdam thu kong ko uh hi. A diakdiakin na tate mahmah zong Topa Pasian, tuni-in nangmah maipha zongin nangmah mitsuan ka kalsuannate khempeuh uh ah a beisa ka nuntaknate uh kisittelin a hong tung ding zing a thai ah le kum le nite ah zong a thakin nangmah tawh Topa Pasian a tonkhawm nuntakna sungah a kisittel nangmah deih bangah a nungta na tate ka suah theih nadingun nangmah kammalte pulak nadingin keimah i muk le kam zanga mimal kim nong hopih ding utin ka Honpa Jesu min suang thu ngen ki-ap ung Topa Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. A pulak to zelzel ni in ah, nih vei US kong paina sungah ka met ngah pen a dang tampi tak zong om in ci-in ah, ahi hangin ah hun zat siam hong kici hi. Halleluiah. Thugen siam hi lo in ah hun zat siam hong kici, bang hiam cih leh minute 20 zang ning ei ka cih leh minute 20 lian ah zong khiaktan thei, nai lang ka cih leh nai lang mah in ah khiaktan thei ka hih manin ah hun zat siam hong kici hi cih pulak nuam ing. Halleluiah. Tun tak ciangin ah thugen sau lua zong pawlkhat in ah, U Kam Khen Pau le a sungin zo lo thei e maw. Thugen sau lua pen bel ka sungin zo kei a cih bangmah in ah, tuni in ah a tom thei pen in ah, puai in ah pai leng cih Jesu min tawh zawn nuam ing. Kisittel cih pen ei kammal in zong a kitel mahmah in ah, Lai Siangtho Peter masa a lian 1 a neu 7 sunga om kammal mahmah tawh kei bang tha la ing. Bang hiam cih leh kham le ngunte hoih hiam hoih lo hiam cih mei tawh kisit hi ci. Hih kham nangawn pen a sia thei hi. Tunin nang le kei i upna, i nuntakna, tawntung nuntakna, vantung gam a dingin ah Topa deihna tawh kituak hiam kituak lo hiam cih sittel ding kisam hi ci. Kham le ngun hoih maw hoih lo, mei tawh a kisit tak ciangin ah a hoih lote siamang zo a, ahi hang a hoihte mei tawh a kimuh tak ciangin ah hoih in tangin mite deih theih dingin ah manpha in vam kei hi. Halleluiah. Saklam a Lai Siangtho sang ka kah lai in ah paikik nading ahi zong sang sum tuan nading om lo ahih manin ah huhna ka nget takteh sumbawl pawlkhat in ah, sumbawl cia a Bombay khong bang khong a paite bel hi lo in ah, a tua ahih leh na lanse tang a kingah theih khak a leh suai cu na na keng in Aizawl khong ah na na zuak in ci-in ah nih le thum khong puasak hi tak ve ci. Kei zong pai in ah a zuak ngei lah hi lo. Ahi hang Aizawl ah pai in ah hau pian nei pian a ka um mawk a inn hoih piante kiang khong a pai zel in, hih ka zuak hi, tua zah tua zah sa ing ci. Tua leh kham suai cu khainiang hi napi in ah, suai cu hi napi in ah vamsa lo, tangsa lo ahih manin ah deih mel lo. Tua leh a deih hang a en en in ah kilangsa lo ahih manin ah khawl zel. Ken tuate kiang ciamteh gige in ah, ei mite kiangah ka dot takteh bang cih leng hoih dei hiam? Tun ken hih teng mah manawh a, Lai Siangtho sangah pai kik sawm ka hih manin ah, sum a suak kei le thei lo ci-in ah ka hih takteh, pawlkhat in, hiah Aizawl ah pen padeng siat Kawlte tam mahmah hi. Amau kiangah mei tawh gas tawh halsak in, 10, rupee 10 bek bei hi. Tua hileh nang tampi khawng thei ding teng cih lian takteh hi mah ve ci kan in ah ka hihsak a leh ka laisai gas tawh hong halsak takteh hong vam lua e. Kei a zong sa nawn lo. Halleluiah. I cia ka teh a ek zong na hiam a mual suah mawk e maw. A hiangin ah tua bangin ah padeng siate kiangah mei tawh hal kik a, mei tawh ka san takteh, ka sit telsak tak ciangin ah a sit mah hi in ah, kangtum het lo in ah vam kei in, hoih in, deihhuai mahmah hi. Halleluiah. Hiah dal deihsi a hiang a vam a sa lote ciamteh gige ka hih ciang ka pai kik takteh ka laisai deih lua kisa. Ka pasal om kei in a hiang, a om kei hangin hong lei ning ei ci-in ah zuak khawng ziau hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah sittelna, mikim Khristiante tuni-in ah i upna Topa'n hong sittel hi. A hong sittelna sungah tuamtuam om inteh, a hiang ei le ei kisittel ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Ei le ei kisittel maphasak ding Topa'n deih lua hi. Tua ahih manin ah i kisittel nadingin ni biuha tuamtuam zong om mah inteh, a hiangin ah ken tuni-in ah Jesu Khazih nei na hiam, ahih kei leh a thei na hiam cih tawh kisittel dengdeng. Jesu Khazih a thei tampi tak, pastorte sungah, upate sungah, tapidawte sungah om ahih manin ah, amau i theih bek tawh vantung gam a ngah ding a kisa honpi khat om hi. A nei lopi a hawmpi a, a vakvak upa a sem, sia sem zong ki-om lai lel hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu a thei maw, a nei maw, kisittel ding deih ing. Halleluiah. Jesu a nei taktak le a nei taktak lo tuni-in ah kisittel ding deih hi hang. A tomin ci leng piangthak maw, piangthak lo. Halleluiah. Kei bang Laipian pan khang ka hih manin ah, pianthakna tawh, lungdamna thu, lunggulhna tawh tapidaw a suak hi lo. Ka ute kumpi nasem ahih manin ah, kumpi nasepna panin ah, amau i kui zazu in a gelh takteh Laipian, ahih kei leh na kukuei ci ahih ciangin zadah lua, mi lakah i maizum lua. Tua ahih manin tapidaw beek suak ni ci ahih manin kithukim in suak. A hiang pianthakna om nai lo. Kum 12 cin nak leh kituiphum thei ci ahih manin kituiphum. Pianthakna om nai lo. In 93 tak ciangin ah ka khua uah crusade om in ah tua panin ah kei bang piangthak. Halleluiah. Mi in ah Johan a lian 3 a neu 16 tawh ka piangthak cih khawng gen lel lete, a hiang kei a tua tawh kisai pha lo ei ve. Paunak a lian 14 a neu 12-na kei pen inn ah thumang mahmah zong kituat lel ka hih manin ah gamtat hoihna tawh vantung gam zong tung thei lel ning e cih khat a, kei le kei a compromise khat ka hi ve. A kitangsaksak khat. A hiang Paunak sungah bang ci hiam cih leh, mihingte in ah a hoih dingah a ngaihsut lampi pen a tawpna sihna hi thei hi ci. Ken tua ci leng, tua ci leng, cia a hoih dan dia ka gel tampi tak om e. Pasian dong lopi a, Pasian nasemte khawng, kei Lai Siangtho sang kah ding zong kikun tua hun in ah, a hiang ken nial, sangsia ka hih manin ah si pension bek ngah phot leng, a tuamtuam paulap tam lua. Ken sum zong ding ah Pasian nasemte thauh pan ding cih lam khawng a ngaihsun. Ka ute bang zong kumpi nasem a, khasum kikham lo ahih manin ah, amau a ding ah laphei i phu, a khasum pen laphei i phu hi ziau ding. A kisam bangbang ken sum zong in ah thauh pan ning cih zah dong a, a hoih dia ka gel sung panin ah Topa'n a tawpna sihna hi thei ahi maw hong cih tak ciangin ah ka lungsim hong kihei lian in ah suahtakna le pianthakna nei ing. Halleluiah. Ka pianthak tak ciangin ah bang kilamdang hiam cih leh, Sagaing Phuanphiu sang kah ka hih manin ah, Ne Win ta hong kici ahih manin ah, Kawlpi le Mandalay kikal vanleng vive tawh kipai, vanleng vive tawh a kiciah. Bang lo khat hi leng tavuan khante kumpipa in ah zah lo ding ahih ciangin amah dah lua ahih manin ah vanleng ngah masiah ngak tinten in vanleng tuangtuang ka cih ka gen nopna. Piangthak nai lo, tapidaw hi mah. Piangthak nai lo ahih manin ah vanleng tuan khawngte ka laisai koi ah i kitam. Kiat ding a sih ding bekbek kingaihsun, kilau lua. Vanleng kuan ah tungta ngei tuak thei tai a cih masiah a kilausa a tuang hi den. Ahi hang ka pianthak taktak ciangin ah vanleng tuang mah ing. Launa om lo maw ci leng om mah. Ahi hang deih lo bel pen vanleng kia in hileh vilsa vantung gam cih direct tawh sih khamuanna nei ing. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Mi kim tuni-in ah Jesu nei taktak a sih khamuanna nei kim ciat in Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna ah i kampau tuni-in ah kisittel ding hi hang. I kampau pen i lungsim tawh kizom lua hi. I lungsim tawh kizom lua. Lai Siangtho sungah a tumlam pen bangmah phamawh lo ahi hang, i sung panah a paikhia pen mawhna hi ci zen. I kampau le i lungsim kithuah lua, kizom lua ahih manin ah, a tuamin pulak leng zong hi thei napi-in ahi hang a hun a tom thei thei dingin ah ka gawm hi maw. In no na lem kik un la. Tua ahih manin ah i kampau, no e a tisa a me ci. Na genna bangin ah piang ding hi ci hi ta. Tua ahih manin ah tun coronavirus a hong pian tak ciangin ah nidangin zong om khin kha ding. Ahi hang tayawen takah a kigen takteh kipatauhsan, kuamah nasep zong kikuan ngam lo, an takpi zong kine ngam lo, i duh om ta leh kikhoih mengmeng ngam lo. Ei mite in an mah zong buh khawng matek mawl khawng a lei ziahziah. Ahi hang Mangkangte in tua khuacilna maw, sanitizer te le tissue khawng lei cih khawng. In tua dan a bangmah hi zong a tua coronavirus i lau man a i kikinna hi cin. Pawlkhat bang pen a tua a natna om hi lo napi-in, a ngah hi lo napi-in a ngaihsut teng tawh, kei pen bel a zawngkhal den hi veng, a dam lo khat hi veng, a om, ka om a bingbing thei ven, tu-in a om bing ding, kipan ding, na si chiang sung a kipan ding cih khawng in ka laisai tua ahi tam maw ci-in a tua a ngaihsutna tawh a thaltuk a si om hi lai. A coronavirus hang a hi peuhmah lo. Tua pen a lungsim pan a hong suakkhia in ah, a kam a gen, kei tua hi natna hi mai ve ning aw. Kisit leng tua natna hi kha mai ve ning aw cih vive tawh. I kampau tuni-in ah natna khawng batlak, ei mite in sim a batlak den i hih man a, tua teng a silal, a silal a si tampi tak om hi hang ei. Tua manin ah kampau zia ngaihsut khawng a thupi zia. Tua manin a dam lo ahih kei leh dam mahmah napi-in ah tua dante tua ci thei. A dam mahmahte pen na vat leh a lungtang khawl vat thei, na si vat thei cih khawng i gen takteh pawlkhat in ah, aw, kei na ngei kei mah in ah, thakhat in thaltuk in ah ka si kha tam cih a ngaihsut man a, a si hun lo, a tung lo va a si tampi tak om thei mawk hi. Tua in ah kampauna panin ah tuni-in i kisittel ding kisam. Mundang ah zong, ei Kawlgam ah zong om inteh, hih lai bangah ka theihna ciang en leng ah, company khawng ah i sep takteh company ah ei sanga khasum a tamzaw manager te ahi zongin, a team leader te ahi zongin ah ei sanga khasum tamzaw, ei a kipan tung khawng siam hong sa kei leh hong gen, tua ci, tua ci ve vua ci. En bangmah thei kenteh ci-in ah ei pau khawng tawh khat veivei na na ko gawp thei mata. Ko sanga na i tha tamzaw a bang hanga ko tawmno khat a ngah khawng na ut na nuam ang hih na hiam, om hithiat peuh ve khawng va ci kha thei hiang. Tua pen gu lianpi khat mah na na suak lel ci ni maw. Amah i mun zui a, a hihna i theihna ka leh i tawldam ding. Halleluiah. Ei le ei kikhasiat lo inah, tua dan hong cici se inah ka tha dah i cin tawpin hi leng ei i credit hoih lo ding banah mundang a ten zong letkhal lo ding cih zah khop a i ngaihsut mahmah ding pawlkhat hong om ding. Tua ahih maninah tuni-in ei Khristiante adinah a diakdiakinah i pauna tungtawn, kampauna tungtawna vangliatna Topan hong piak hi. Halleluiah. Pasian inah mihingte bawl inah a hianginah a na dang khempeuh pen a kam tawh piang hen, tua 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 piang hen a cih bangbang a piang hi. Halleluiah. Tua vangliatna mah zong mite tungah hong piak hi. Tua vangliatna i zat khia leh ei za dinah gu suak a, i minam bupa dinah gu suak thei hi. Tua manin i kampau tuninah sittel ding hiam? A beisa hunah bangci bangin pau kha ka hiam? Kei bang pen hun khat lai inah Pasian khasiasak cih pen hih ciah a um lo a, tuam a, a ut a nuam a, zahpih a, elbawl a Pasian pen a zangkhai, tuate pawl bek ka sak leh Topan hong hopih hi lo hi. Nang zong pen na kampau na ngaihsutna tawh kei tungah hong mawhteh. Bang hang hiam cih leh kei ka nu ka pate lai thei lo, mizawng, daipam, Saizang a piang, tua kei leh kei mi tan pha lo na cih pen nang hong bawlpa na simmawhna ahih manin tua kidawm in ci-in ah Topan hopih ei. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. En a sia dia tuat lo hi hang ei, a hiangin ah Topan tuate nangawn pen Kha Siangtho dahsakna suak kihel ei ci mawk hi ei. Kha Siangtho a lungkimsak ding Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua na kampauna ngaihsutna panin ah tuni-in kisittel kik ding hi hang. Halleluiah. A thumna ah i nasepna ah sittel ding hi hang. I nasepna koici bangin ah hi hiam? Topa adingin ah na sem zong kisa a, upa kum tampi tak numei makai, khangno makai, praise and worship ahi zong tua mah, mi nong theihpih tak kei le theih, bangbang hi leh media ahi zongin ah kihel ing, a pastor ka sep zawh zong tua za tua za hi cih zong om kha thei mah inteh. Ahi hang tua khempeuh pen tuni-in ah Topa bangin lungdamsak hiam cih kan inla, tua tawh Topa na sem in ci. Halleluiah. Late nambat 100 sungah lungdam mahmahna tawh Topa na sem in ci. Halleluiah. Lungdam ngiat ding, maitai ngiat ding. Halleluiah. Dena praise and worship a ci bangmah maitai ngiat ding. Hih lai hong tunpih Topa na maitai lungdam ding ci ngiat. Tua ahih manin ah Topan i sepna, biakpiakna zong pen Pasian a dia i kipiakkhiatna, i lungsim le nuntakna na khempeuh i kipiakkhiatna hi a, tua sungah zong mite adingin ah thangahna hiam, Topa a lungkim mah diam, sittel kik kisam hi. Halleluiah. Hun khat lai-in ah Malaysia ah unau thum nasemin pai in ah, tum hih lam tung khin. A pa pastor, Pasian nasem ahih manin ah, amau zong pen a pai ding haksa sa lua, a thu tuamtuam tawh a deih banga a pai nop hun a pai thei lo. Ahi hang a tun takteh nasem, a lawmte tawh zong nasem. Ahi hang amau pen a sepna bangbangah citak kuhkalna zong om mah. Ahi hang a lawmte tawh kibang lo in ah tua a pha deuh. A lawmte in nasep tuni om kei in ah, hong kuan kei uh a cih hangin ah amau adingin ah nasep kipelh ngei lo. A company a kibang, a pu a kibang, a mun a kibang. Ahi hang a khasum zong a san takteh amau a tam deuh se. A lawmte in zong lamdang sa ahih manin ah a kankan takteh, aw, na pa uh pastor, Pasian nasem thungenngen khat ahih manin ah no a tate thupha a ngah hi uh teh ci-in ah a lawmte in tetti pansak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-a Topa pahtawi i hih pen hua tun khuazan, Kawlgam lam bang pen khuazan a naksiat laitak uh ei ve. A ihmut kal nangawnin thupha ka pia, ka midikte a ihmut kal nangawnin thupha ka pia a cih pen, a hih lai-a tengin Topa maipha i zonna teng a gah amau a nene ahi ta ve leh. Halleluiah. Thadah huai het lo hi ei. Topa pahtawina maw. In ei bek a hi lo hi. A ihmu bangmah a phawk lote, a mangsia, a naksiate nangawn a ihmut kal thupha piakna pen hih lai-ate i Topa maipha zonna hi. Halleluiah. Tua teng a na kilawh hi maw. Tua ahih manin ah tua Kawlgam a Pasian nasem khat ci taktak a sepna hangin a tate in maipha ngah, lawhcinna, tuahphatna ngah. Halleluiah. Ka nuphalnu Malek zong Bowling Green ah om in ah, Zangkong a om lai ka sungpa Pa Pau, Zam Pau pen Zangkong ah thungetna vakvak in amah zong gen, tate zong gen, bangbang ahi zongin ah thungetna vakvak uh pen pawlkhat in ah a sum deihna bek a thungetsak a vakvak sa ahih manin ah khawl in ci, amah zong a thadah hun om lua, tawlkhat khawl. Tua leh Malek in ah na sem min, a pa kiangah bang ci hiam cih leh, pa, thungen in ah na na vak in, min bangbang ci ta leh, nang thunget na vak le na vak loh pen kei nasep ah na kithei hi. Thungen na vak takteh ka maitai in ah lawhcing ing ci hi. Halleluiah. Ka boss ten hong pakta, thunget na vak lohte bel ahih leh ka ma bing kei hi. Thungetna na vak in ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i nasepna ngaihsun ding a, Kalawte sungah bang ci hiam cih leh, mite nasem bangin kingaihsun loin, Pasian nasem bangin citakin thumanin na sep nak uh leh Jesu in thaman hong pia ding hi ci. Halleluiah. Bang na sep uh leh ci loin ah, i sepna bangbang ahi. Pasian nasepna bek ahi lo, pastor sepna bek ahi lo, worship leader hihna bek ahi lo, biakpiakna nipi ni bek ahi lo. Tuni in ah i sepna bangbang ah midangte nasem ah kituat loin ah Pasian nasem bang i kituat leh ci. Halleluiah. Tua ahih manin company a sem i hih manin company te khasum naitha ngahte hi a, ahi hang ei thu-um mite i hamphatna, citaka Pasian nasem bangah i kingaihsutna tawh i sepna thaman pen Jesu in hong pia ding hi ci. Halleluiah. Double wages thaman a ngahte hi a, a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thadah huai het lo hi. I nasepnate sittel kik ding hi hang. Halleluiah. I nasepna sittel ding hi hang. Tua sungah itna a om kei leh zo lo. Jesu Khazih zong itna mah tawh hong pai, bangmah in ah itna mah kisam. Halleluiah. Itna om kei leh midang khat i nasem, ahih kei leh i nasep, khasum sa na peuh, naitha hoih nading, credit hoih nading cih bek tawh hi leh, nisimin ah i kuan hangin ah gim den ding, i husam den ding. Ahi hangin ah itna tak tawh i sepna ka leh i tha hong zangin ah hong nuam lel ding hi. Halleluiah. Pawlpi sungah, ei i nuntakna sungah mite in ah mun zong hong pia khol lo kha ding, ahih kei a leh zong theihpih lo kha ding. Ahi zongin ah itna tak tawh sem in ahi leng ah tua thaman pen Topa'n piak ding a, nang le kei dia a koihsa hi. Halleluiah. Hih leitungah la ngah ding, vantung gamah la i manawh ding thaman hong pia ding Jesu kamciam hi. Kamciam pa in ah hong piak ngap lo ahih manin ah a kamciam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in itna mah bulphuh ding. Tua itna, Korin sungah itna, upna tawh, itna tawh, a lametna tawh, upna, lametna, itna tawh, tua thu thum om in ah, tua sungah itna mah thupi pen hi ci. Itna mah. Tua ciangin Lai Siangtho sungah unau ki-itna khawng thupi sakin limgen mahmah hi. Ahi hang unau ki-itna, unau ki-itna mah tawh ki-it ngiat ding, lungsim siangtho taka ki-it ding Topa'n deih. Tua manin a kip tawntung ding itna pen nang le kei a dingin ah leitungah zong i zat ding, i nuntakpih ding, vantung gam donga tua itna la i sak ding hi. Halleluiah. Vantung gamah upna kisam nawn lo. Hih lai-ah leitungah Jesu kei gumpa honpa i up a leh vantung gam tun nai upna kisam. Lametna, lametna a tung nai lo piang ding hi cih lametna tawh vantung gam tung thei ding cih lametna leitungah kisam. A hiang vantung gam ah kisam nawn lo. Vantung gam tung khin, halleluiah. A hiang tuuno sila i sak takte tua itna mah in nang le kei a hong hen ding hi, halleluiah. Tua itna mah tawh na sem ding hi a. I sepnate ah itna kihel hiam? Sem mah hang, tavuan ci mah hang, itna kihel maw, kihel lo? A tawm lai khak le behlap lai ding hi hang, halleluiah. Nupi papite in thei dih ven. Tate khawng napkai in nin bitbiat in hi ta le ei ta hi mawk ai cia ki-it ngaungau hi ven. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah itna tawh na khempeuh mawhna maisak. Halleluiah. Na khempeuh siangthosak. Halleluiah. Tua itna in ah a hoih lo pen nangawn hoihsak. Jesu Khazih in mawh neipi mah ama itna tawh a hong tatna pen tuni-in ah hih itna Topa kiang pan a i ngah itna mah tawh mite tungah itna lak ding hi hang. Halleluiah. Tua i kisittelna sungah, i nasepna ah, i kampauna ah itna ta tawh tuni-in a nungah zelh ding hi hang, masala theh ding hi hang. Halleluiah. Itna ta tawh tuni-in ah khup ding hi hang. Tua hi peuh leh ei a beisa i nuntaknate tampi tak Topa in ah hong lamsang ding hi cih pulak nuam hang. A tawpna ah Kha Siangtho i tenna taktak i hih lam i kitel hiam? Tua hi kei leh Kha Siangtho hong tuang taktak hiam? Tu-in ah kisittel ding hi hang. Kei bang pawlpi ah ka cih den khat bang om hiam cih leh, Pa, Tapa, Kha Siangtho thumgawm Pasian khat Jesu min tawh muak ngiat. Vantung mite tuni-in ah eite tawh hong kihel ahih manin ah muak ngiat ding hi hang ci-a kei bang ka muakpih den hi. Maithak muakna. Vantung mite in giahphual sat hong cing hong kem cih na up kei a leh a piangthak nai lo hi teh ci-a a challenge hi ngei. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh Hebru a lian 1 a neu 14 sungah vantung mite pen a kimu thei lo kha hi a, hotkhiatna a ngah dingte a dia Pasian in sawltak ah a koih hi ci. Halleluiah. Vantung mite in hong giahphual hong sat hi. A midikte kimah vantung mite in giahphual sat in haksa tun hon khia pahpah hi ci. Halleluiah. Tuni vantung mite, tuni-in ah vantung mite in kei hong cing takpi hiam cih kisittel in, hong cing kenteh na cih level a piangthak nai lo hi teh. Hotkhiatna a ngahte ci lo hi, vantung gam a tungte ci lo. Hotkhiatna a ngah dingte. Halleluiah. Hotkhiatna a ngah dingte. Vantung mi khat i septheihna, ama i power nasia taka Lai Siangtho sungah kimu thei. Zan khat thu in ah vantung mi khat in ah Assyria galte a vat a leh 185,000 vat zo hi ci. Vantung mi khat in. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah Topa Jesu Gethsemane huan ah vantung mite, vantung galkapte vaikhak in ci-in kigen ta leh kisam lo ahih manin vaikhak lo hi. Kisamsa in ah vaikhak leng kuan 12 thakhat thu in ah vaikhak thei hi, hong pai thei hi ci. Kisam lo. Kuan 12, battalion 12, 6,000 bang din tua leng, 12,000 din tua leng maw. Tua zah kisam lo in vantung mi khat in 185,000 vat khat ah a vat zo hi ven. Tua zahpi kisam lopi. Halleluiah. Na khamuang uh hiam? Na khamuang uh hia? Khamuang hiang. Bang hang hiam cih leh hotkhiatna gupna a ngah mite a ding ah, sawltak a takzang ding ah vantung mite Pasian in a koih hi ci. Halleluiah. Tuni ei teng bangbang zah pha dia leh, 150 maw? 100 maw? In vantung mite i vek a i pianthak nak leh 150 om hi pah hi. Halleluiah. In tua manin ah khamuanhuai mahmah hi ei Topa. Tua manin Kha Siangtho in ah nang le kei ka tenna biakinnpi ci-in ah i pumpi gen ahih leh nang sungah om hiam, kei sungah om hiam? Pawlkhat in ah praise and worship hih tak ciangin ah, Kha Siangtho hong kumsuk in ci-a, bang hangin ah sam tawmtawm hiam? Question tam mahmah e maw. A omsa la ci a bang hanga sam tawmtawm hiam ci. Kei dawnna pen tunin pulak ning, halleluiah. Khualamah lo kho mi ahi ngeiten ci ni, thei ninah. Tua sung bangah buh khawng ahi zong tang khawng a en la inah, tua pen pho in a phaw le a tak i khen nop takteh lawhpi tawh hawi kei e maw, khi i ve maw. Tua i khi tak cianginah huih nung kei sia cinah ci lengah huih hong nung pah i ve leh. Halleluiah. Kha Siangtho zong huih tawh a kibang hi ven. A om lua. A hiang na sap kei a le bel, tua cia mun na piak kei a le bel, a om le om lo kithei lo, gamtang lo. Tua ahih maninah Topa i phot bangmah inah Kha Siangtho i sap dingah kisam hi. Halleluiah. Mun piakna i sapna hi. Halleluiah. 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 Tunah Kha Siangtho mun pia ding hi hang. Kha Siangtho sam den ding hi hang. A om lo hi peuhmah lo. Amah pen zawhzawh thu a, tua ci ta ve maw, ka ta aw ci a, zawhzawh thu a, mete, ei thukim lopi a, a hong nawkawp hi lo hi. Tuninah mun piak ding a deih Kha Siangtho. Kha Siangtho ngek ngingei. Kha Siangtho na dahsak kei un. Dena i sim Lai Siangtho Efesa a tawpna ah Kha Siangtho na dahsak kei un ci. Na hehna uh amah le nitumsak kei un ci pah lian. Nitumsak lo ding. Ze-etna na thuak loh nading unah thu na ngen un. Thu ngelh ding hi pah lel. Tua manin Kha Siangtho sam den a mun i piak den kei a leh om napi in a om lo tawh kibang. Tua maninah nang le kei lungsim kongkhak hong a, amah mun i piak ding Kha Siangtho in ngak hi. Halleluiah. Kha Siangtho zang tek ding a. In hih naupang pawl bangin a theih dinah, kaih i ci diam maw, sun laileng i khah tak ciang zong a Kawlgam khawngah laileng khah in a taipin a hiang a huih nung kei in ahileh leng thei lo ahih maninah huih a len theih nadinah huih hu ta mete i hihna tungtawn inah a huih nung inah i deihna laileng kikhah thei bangmah inah tuni inah Kha Siangtho om lua hi. Huih tawh a kibang om lua hi, kimu thei lo hi. A hiang a sepna ahileh kilang hi. Halleluiah. Tua inah nang le kei Kha Siangtho inah hong ompih taktak hi cih i tel la Kha Siangtho mun i piak ding Topan deih hi. Halleluiah. A beisa kisitna zong tampi tak om inteh. Tun zong tua ka genteng zong kicing kei. Ahi zonginah a tom kimcing inah nang le kei i kisit tel ding Topan deih hi. Halleluiah. Tuni-in a beisa kumah, a beisa ni le hunah i sepsa, i kalsuan zia, Topa tawh i tonna i lung a kim hiam? Tawmvei nunghei kik ding hiam? Hong dingsak kei ning. Ngaihsun kik vat un. Topa a lungkim mah diam? Nang zong na lung a kim diam? Tuni-in kisittel ding hi hang. Jesu a thei bek hi lo, a nei takpi mah na hiam? A piangthak mah na hiam? Halleluiah. Kisittel ding hi hang. Na kampauna, na ngaihsutna pana hong luangkhia na kampauna tuni-in sittel in. I kampauna hangin mi tampi tak kisia ta hi. Tui bawsa kiluak kik thei lo. I dawh kik nop hang kidok kik thei lo hi. Kampau tuna kidawmin sittel ding hi hang. Thu um mite thangah nading kampau i hiam, pau lo i hiam? Pasian lungsim tuak kammal ngaihsutna nei i hiam, nei lo i hiam? Kisit kik ding hi hang. Na nasepna peuh ah na lung a kim hiam? Itna a kihel hiam? Galhiam la sungah Sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah maitaina. Halleluiah. Maitaina pen cidamna hi. Paunak a lian 17 sungah maigumna pen bel guhtui a tepkang natna tawh kibang a, maitaina pen cidamna khansauna hi ci. Halleluiah. Maitai in cih pen Lai Siangtho Peter zo sung bangah bang ci hiam cih leh, zin na do in cih, zin do thaman pen om mai ve. Ahi hangin ah i cidam ding, i khansau ding deih ahih ciangin maitaina tawh zin le leng na do in ci hi. Halleluiah. Maitaina pen min tha a ngah bek tham lo, ei cidam nading, i khansau nading a Lai Siangtho in a hong hilh thu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah maitaina tawh i sepna peuh ah lungkim a, heina peuh ah maitai zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Kha Siangtho, tu hun in ah Kha Siangtho thu kigengen in ah, sangin sang ta kei leng Kha Siangtho hun, Pa, Tapa, Kha Siangtho hun kici, hun nunung, Kha Siangtho i san kei a leh ci hi in ah, lunghiang pipi a san ding ahi mah tam kigengen ven a ci zong om thei ding. Johan a lian 20, a neu 22na ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in ah a nungzuite lam kihei-in a hu sang a, Kha Siangtho na sang un ci. Halleluiah. Kha Siangtho nasepna lo tawh i thei lo hi. Dente zong sa kha ni in ah, Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna phawksak, Jesu musak, umsak thei. Halleluiah. I kikhel nading, i pianthak nading ahi zong khat peuhpeuh, i kikhel nop takteh, nek le dawn ahi bang khat peuhpeuh i kidek nop takteh, leitung ci le sa tawh hanciam leng, tawlkhat sung ahi zo tawh kibang ahi hang, Kha Siangtho panpihna om kei a leh kinungtolh kik veve. Ka upipa bang pen min zong gensak hi in ah, tun bel piangthak mahmah ta in ah, Sadai a sem ahih ciang a zu ne thei, za le tuibuk a meh thei pa hi. Kum thak sim a, amah pen hoihsa lo ei a kidek sawm. A zu ka kidek zawh nang, za tuibuk ka ngolh zawh nang, Topa thang huan in cin ki-ap zel kum sim a, January ni 1 ni kidek zo, ni 2 ni zong kidek zo lai, ni 3 ni kidek zo lai. Ahi hang Kawlgam ah pen lot lai ni, January ni 4 ni ahih ciang lot lai ni takteh lot lai zel in a ngei mah ngei zel ahih ciang a, a cih nang thei nawn lo in. Huai Kawlgam ah lot lai pen kilaih maw, tua kei leh kiphiat leh hoih in teh ci pong maw kai maw. Tua ciang a ci le sa tawh hi zo lo hi. Kha Siangtho in duh losak, deih losak, kidek zosak ahih tak ciangin ah, kidek zo vilvel in zu cih khawng nidang a a duh mahmah hi ta se mah leh tu-in a kih cih takin kih hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in nasepna lo tawh tuni-in ah ma tun lo ding hi hang. Kha Siangtho i sungah om takpi hi. Kha Siangtho gamtangsak ding hi hang. Ei tungah hong tuang hi. Kha Siangtho in i sungah na semin i tungah hong tuam Kha Siangtho tuni-in ah mun pia ding hi hang. A beisa a i nuntaknate ki-en kik in, nunghei kik in. Tuni-in Topa deih bang hia, Topa lungkimsak bang hiam cih nuntakna i neih theih nadingin a kisittel a nuntakna siangtho tawh Topa maipha a zong kim ciat dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.